Que soy Dios de mis antepasados, más que la única hermana del barrio, vida que te honra y gloria por venir. Has vuelto tu rostro y me has mirado. Tu gracia, tu caudal y tu santuario son mis fueros y mi ave, levadura que fermenta. El peso de amor que siento.
si escucharas las mis altas oraciones, sabrías que mi fe te pertenece y que es un canto a tu alabanza, mi plegaria. Yo sería tu niña mimada y él mi amor.
esfera y redonda como este él mi bastidor, que gira sin fin girando. Mis manos se le hacen cortas para tan larga la vida, labrando a guardar labrando una figura bordada que no asume. Ven, amado, eres tú la gracia modelada para mi regocijo, cedro de mármol que brota delante de mis ojos. Tócame ahora que tú eres, y no hay nubes migratorias de la tarde. Apresúrate en el goce de este amor, que el sol apunta sobre la celosía y deseo ostentarte al contraluz más hermoso que mi marido. Quisiera preparar un manjar que no razone ni tema, mas la ansiedad gira en mi pecho como el aceite hirviendo en el anafe, avivado por la paleta de madera. ¿Qué será de mí? ¿Qué figura rozará en las ahora mis sedas de damasco? ¿Qué será de mis pies mudos y de mis ojos abiertos y negros y ardorosos? Y de estas manos cadenciosas, ¿cuál será el fin? Ahora menguada, a voluntad terrena que me demanda su vida por amar errado. Vienen a buscarme ya los caballeros, son los condes caballeros que castigan por su hermosura, alumbrando sin ser visto este sendero. Lívida nube es el gesto de mi ceño, blanco abierto los mis ojos en desvelo. Los ancianos van meldando mi destierro camino al cementerio de la horca. El rey que no ha guerreado tal derrota con su llanto está jurando la venganza de los hombres traicioneros que continuo malograron este día y mi destino.